السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc اليوم نحاولوا نشوفوا la correction ديال l'exercice de contrôle en ce qui concerne le cours ديال le dosage ديال chimie. Donc la première question, donc bien sûr خصكم ضروري تقراو l'énoncé مزيان avant de commencer la réponse. La première question قالوا لنا: comment s'appelle cette étude expérimentale qui a pour objet la détermination de la concentration de la solution S1? Donc هنايا l'objectif ديالنا شنو هو؟ C'est déterminer la concentration, une concentration. Donc شنو هي l'étude expérimentale اللي كنديروها باش نحددوا واحد la concentration؟ Ça s'appelle le dosage. Donc حنا قلنا le dosage, le but ديالو او لا الهدف من le dosage, c'est la détermination d'une concentration qui est inconnue. عندي واحد المحلول، عندي واحد la solution اللي انا ما عارفش la concentration ديالها. Donc شنو غادي ندير باش نعرف la concentration ديالها؟ غادي ندير ce qu'on appelle le dosage, d'accord? Donc هنا la réponse de la première question, c'est le dosage. Donc la deuxième question, قالوا لنا: dans le schéma du dispositif expérimental, pardon, utilisé dans cette étude en nommant ses différents constituants. Donc هنايا ضروري خصنا نرسموا le schéma اللي كيشرح لينا le dosage. Donc bien sûr, je pense que كتعرفوه. Donc عندنا كيكون عندنا هنايا un agitateur magnétique. Donc un agitateur magnétique. Donc هنايا bien sûr غادي نحط لكم la photo ديال le schéma باش يكون plus clair. Donc هنا كيكون عندنا un bécher. هاد le bécher هذا هو اللي تيكون فيه la solution à titrer، اللي تكون فيه la solution اللي كنقلبوا على la concentration ديالها. Donc هنايا كاينه عندنا la potence وهنا عندنا ce qu'on appelle la burette graduée. Donc هنا فين تنديروا la solution اللي كنديروا بها titrage. Donc هنايا donc هادي donc c'est une burette graduée. هادي c'est la potence اللي كتهز لينا هاد la burette graduée. هذا le bécher اللي تكون فيه la solution اللي بغينا نديرو لها titrage، وهذا l'agitateur magnétique. Donc نحط لكم la photo اللي غادي تكون plus claire, d'accord? Question, قالوا لي شنو هي la solution, quelle est la solution qu'on doit, comment appelle-t-on la solution qu'on doit déterminer la concentration? Donc la solution كنقلبوا على la concentration ديالها شنو كتسمى؟ كتسمى la solution à titrer او la solution titrée، يعني معاير. Donc هنايا donc اللي هي هنا في هاد le cas عندنا شنو هي؟ هي اللي عندنا تحت. Donc هي K plus plus MnO4 moins, d'accord? Donc MnO4 moins, donc هي la solution à titrer, d'accord? Donc la solution اللي عندنا الفوق ديال l'acide oxalique ديال H2O2 C, pardon، ديال H2. Donc la solution الثانيه عندنا ديال اللي بغينا نقلبوا على la concentration ديال l'acide oxalique H2C2O4 هي كتسمى la solution titrante, d'accord? Donc هي اللي كنقلبوا عليها. Donc هنايا هنا عندنا l'acide oxalique، donc عندنا H2C2O4، وعندنا هنايا K plus plus MnO4 moins, d'accord? Donc هذه la question 3. La question 4: écrire l'équation de la réaction qui se produit durant cette étude, sachant que. Donc هنايا ردوا البال، عطاونا قالوا لنا écrire la réaction. بعدا شنو réaction هذه؟ في ال dosage يا اما تلقاو غالبا يا اما تلقاو une réaction oxydoréduction ولا une réaction acido-basique. في هذه الحاله تلاحظوا بانه عندنا acido-basique، pardon، عندنا oxydoréduction. Donc هنايا عطاونا les couples CO2 H2 C2O4، عطاونا couple اخر MnO4 moins Mn 2 plus. Donc هادو نحطوهم، غادي نحطوهم bien sûr، نكتبوا les demi-équations وعاد غادي نجمعوهم باش تخرج لنا l'équation finale. Bon, voilà، هادو هما les couples oxydoréduction اللي عندنا واللي خصنا نجبدو منهم bien sûr la réaction finale. Donc اول حاجه خصنا نديرو les demi-équations, bien sûr. Donc ملي غادي نديرو les demi-équations نحطوهم هنايا. Donc demi-équation ديال هادي، donc la méthodologie اللي كنحطو l'ox هنا ونحطو ال réducteur Mn deux plus. Donc شنو هي la méthodologie ديال ال travail اللي قلنا كنديروها pour créer la demi-équation؟ شنو كنديرو؟ اول حاجه كنبداو بالعناصر المخالفه ل H و O. Donc les étapes، اول étape كنبداو بالعناصر المخالفه ل H و O. Donc ما عندنا حتى شي élément. Donc عندنا l'élément اللي مخالف ل H و O هو Mn. Mn راه réglé, عندنا Mn c'est 1 وعندنا Mn c'est 1, donc راه pas de problème. كنشوف les atomes صافي, ما تنشوفوش les charges. Donc les charges نساوهم دابا. Donc les atomes عندنا Mn, Mn, donc c'est réglé. هنا عندي O4, هنا ما عنديش كاع O نهائيا ما عنديش. Donc تنوازنو, تنمشيو تنوازنو O باش تنوازنو O ب H2O صافي, تنوازنو O ب H2O. Donc عندي هنا O O4, donc شحال نزيد ديال H2O؟ عندي غنزيد 4 ديال H2O واضح. Donc هنا زدت 4 ديال H2O مزيان. دابا ملي هنا قديت O, دابا H عاوتاني خصنا نقادها حتى هي. Donc H باش كنقادوها؟ كنقادو H H plus صافي. Donc O H2O, H H plus, donc 4 في جوج, عندنا 4 في جوج هي 8. Donc هنا نزيد 8 H plus, c'est clair. عاد enfin غادي نمشي نشوف les charges. دابا شحال عندي من les charges هنايا؟ عندي هنايا ما كاين والو, عندي هنايا 2 plus, donc عندي هنايا زائد جوج, plus 2. هنا شحال عندي؟ هنا عندي moins 1, moins 1, وعندي هنايا 8, هنايا 8 في 1 هي 8 plus, donc moins 1 plus 8 صافي 7. Donc كان عندي هنايا plus 7 وعندي هنايا plus 2, donc خصني هادي ردها بحال هادي, d'accord. Donc شنو غادي ندير؟ فين غادي نزيد les électrons؟ نزيدهم هنايا. شحال غادي نزيد؟ غنزيد 5, donc 5 électrons, sachant que la charge ديال les électrons est négative, d'accord. Donc الا زدت هنا 5 زائد 5 ديال الالكترونات, c'est-à-dire moins 5, donc moins 5 plus 7 صافي 2, بحال هنا. Donc هنا كنكون انني قديت les charges. وبالنسبه اللي كيلقى مشكل في انه ما كيعرفش فين يزيد les électrons, واش يزيدهم هنا ولا هنا, donc نرجعوا la définition ديال le cours ديال l'oxydoréduction. La définition اش كتقول؟ كتقول بانه l'oxydant هو واحد l'élément اللي كي capter les électrons, d'accord. Donc l'oxydant تي capter les électrons, تياخذ les électrons, عكس ديال ال réducteur. Donc l'oxydant عندنا في هذا ال couple acide oxydoréduction شنو هو؟ عندنا l'oxydant هو هذا. Donc لاحظوا معايا les électrons زدتهم هنايا جيتو, c'est clair. Donc نعاودو نراجعو les étapes. قلنا اول حاجه تنشوفو les éléments différents de H et O هما الاولى, كنحيدهم نقادوهم, كنمشيو كنقادو O avec H2O et كنقادو H avec H plus, عاد enfin تنمشيو نقادو les charges. Donc هادو هما les étapes ضروري, الا ما حسبتيش les étapes غادي توحل. Donc غنرجعو نجيو هنايا نطبقو نفس الطريقه. Donc CO2, عندي هنايا H2 C2 O4. Donc شنو كندير ندير؟ اول حاجه هنا كنشوفوا les éléments différents de H O. شنو هما les éléments différents de H O؟ هنا هو C, عندنا C, ولكن هنا عندي C C 1 وعندي هنا C 2. Donc شنو غادي ندير؟ نضرب هنا بجوج. Donc ملي ضربت هنا بجوج ولا عندي جوج ديال C, شحال ولا عندي ديال O؟ ولا عندي 4, حتى هنا عندي O 4, donc c'est réglé. بقى لي H. H عندي هنا جوج, شنو غادي ندير؟ غنقادو H ب H plus, donc غادي نزيد هنايا جوج H plus حيت عندنا H 2. غنمشيو les charges. شحال عندي les charges هنا؟ عندي zéro, ما عندي حتى شي charge. شحال عندي هنايا؟ عندي جوج plus, عندي زائد جوج, donc غادي نزيد لها جوج ديال les électrons باش تولي عندي حتى هي zéro بحال هنا. Donc هنا les électrons زدناهم بجهه l'oxydant, d'accord. Donc هنا فاش غادي نجيو نجمعو, faites attention, فاش غادي نجيو نجمعو انا عندي خمسه ديال les électrons, عندي هنا جوج, donc خصني يكون عندي le même nombre d'électrons باش نحيدهم, باش نختزلهم. اشنو غادي ندير؟ Donc هنايا غادي multiplier par 2 وهنا غادي multiplier par 5, d'accord. Donc je vais multiplier par 5. ملي غادي multiplier par 5 غادي نجمع. Donc quand je multiplie كن multiplier على كلشي صافي. Donc هنا c'est la même chose, كن multiplier ب 5 par على كلشي, d'accord. Donc هنا غادي تولي عندي واحد القضيه اخرى مهمه بزاف. فاش كنجيو نجمعو، اولا اول ملاحظه خصني ضروري نجمع l'oxydant مع ال réducteur, عاوتاني هذا ال réducteur مع هذا l'oxydant. انا ما عمرني نجمع oxydant مع oxydant, réducteur مع réducteur. هذه de un. De deux, خصكم تردوا بالكم واحد القضيه مهمه, خصكم ديما ترجعوا لل texte باش نعرف انا شنو هما les éléments اللي غادي ندير الاولى في جهه les réactifs, شنو هما les éléments اللي غادي ندير في جهه les produits, d'accord. Donc ديما كنرجع لل texte. ال texte شنو قال لي؟ قال لي: pour déterminer la concentration de la solution S1, on prélève à l'aide d'une pipette un volume V1 de cette solution. على ايش كيهضروا؟ La solution S1 اللي فيها هذا, d'accord, K plus زائد MnO4 moins زائد غنجمعوها معاياش؟ مع S2 ديال l'acide oxalique. Donc انا في les réactifs شنو خصني نشوف؟ خصني نشوف MnO4 moins وخصني نشوف l'acide oxalique اللي هو H2C2O4. مفهوم؟ Donc هادو هما الاثنين. Donc ملي نجي نجمع هادي مع هادي وهادي مع هادي، وهادو هما الاولى غادي نديرهم جهه les réactifs. Donc غادي نبدا جوج، غنضربها، ما ننساش، جوج MnO 4 moins plus 16 H plus. غادي نجمعها مع هادي، هادي ما ننساش نضربها في 5 حتى هي، زائد 5 H 2 C 2 C 2 pardon O 4. شنو غادي يعطيني؟ يعطيني هادشي هذا. Donc جوج Mn 2 plus plus 8 H 2 O plus 5 في جوج هي 10، 10 CO 2، زائد 5 في جوج هي 10 H plus، 10 H plus ها هي. و les électrons bien sûr غادي يمشيو. Donc باش تكون واضحه مزيان، donc 10 H plus. Donc لاحظوا واحد الحاجه، نحاول نختزلو H plus. Donc عندي هنا 10 H plus وعندي هنايا 16 H plus. Donc 10، نحيد هنا 10، نحيد 10 ونحيد من هنا 10، شحال تبقى؟ غتبقى 6. Donc نحيد هادي، donc عندي 6 H plus، وهادي حتى هي نحيدها carrément. وهكا غادي يعطيني l'équation de la réaction. Donc هادي هي l'équation totale de la réaction و l'équation bilan. La question 5, elle construire le tableau d'avancement de cette réaction et en déduire la relation d'équivalence. لاحظوا هنا واحد الحاجه، قالوا لنا ديروا tableau d'avancement وجبدوا لي la relation d'équivalence. La relation d'équivalence ديما كنعاودها، ما تحفظوهاش، ما نحطوهاش، ما عمركم تحطوها directement، ديما démontre par le tableau d'avancement, c'est clair. Donc ديما نحط tableau d'avancement ونخدم، عاد في الاخر نلقى la relation d'équivalence، حيت هي كتبدل على حسب les coefficients, d'accord؟ على حسب les coefficients اللي عندنا هنايا. Donc غنبداو نعمرو tableau d'avancement. Donc عندي هذا، شنو عاطيني المعطيات ديالو؟ هذه la solution S 1. Donc ما عنديش انا la concentration ديالي تقلب عليها. Donc بلا ما نكالكولي، بلا ما نعمر بالقيم، donc انا ندير C 1 fois V 1. H plus، H plus بلا ما نديرو، حيت H plus c'est en excès، هو H 2 O ديما، l'eau et H plus، حيت هما تنوازنو بهم l'équation. Donc تنديروهم en excès, d'accord؟ عندك هذا وهذا. Donc هنا C 1 V 1. Donc عندنا هنايا هذا عطينا ال volume ديالو هو او concentration C 2 V 2، ولكن ما عطيناش ال volume, d'accord؟ Donc نديرو C 2 V 2, c'est 0. هنايا درنا en excès déjà, c'est pas la peine. وهنايا c'est 0. هنايا جوج x، جوج x max، هنا 10 x max, d'accord؟ Donc C 1 V 1 moins 2 x, C 1 V 1 moins 2 x max. D'accord؟ C2 V2. Donc C2 V2 moins 5x. C2 V2 moins 5x max. Donc le tableau d'avancement راه هو اسهل حاجه. Donc à partir du tableau d'avancement غادي نحطو la relation d'équivalence. Donc pour démontrer la relation d'équivalence، شنو كنديرو؟ حيت في l'équivalence، شنو معنات l'équivalence؟ L'équivalence هو انه les deux réactifs تيكونوا limitants، بجوج تيتسالاو في نفس الوقت, d'accord؟ هذه هي l'équivalence. Donc تكون une solution stœchiométrique، بجوجهم تيسالوا en même temps، donc بجوجهم تيكونوا limitants. Donc عندي هذا وهذا بجوجهم limitants. Donc هذا غادي ندير C1 V1 moins 2 x max égale à 0, C2 V2 moins 5x max égale à 0. Donc هذه غادي تعطينا انه x max كتساوي ليا C1 V1 مقسوم على جوج، وهذه غادي تعطينا x max كتساوي C2 V2 مقسومه على 5. بما انه x max كتساوي x max، donc هنا تكون عندي C1 V1 sur 2 كتساوي ليا C2 V2. هنا غادي ندير V2 équivalent، صافي. هنا حيت هنا انا في l'équivalence، هنا نقدر ندير V2 équivalent، حتى نقدر ندير V2 équivalent، صافي. Donc C2 V2 équivalent sur 5. Donc هذه هي la relation d'équivalence. لاحظوا بانه عندي هنايا هذه C 1 V 1 مقسوم على جوج، ال coefficient ديالو هوني C 2 V 2 مقسوم على ال coefficient ديالو اللي هو c'est 5. Donc la question 6 قال comment repérer l'équivalence dans cette étude. Donc هنا باش غادي نعرفوا انه وقعت l'équivalence في هاد l'étude هادي، باش غادي نعرفوا بانه وقعت l'équivalence فيها. Donc انا قلت لكم كيفاش كنعرفوا l'équivalence. Expérimentalement, كيفاش كنعرفوا l'équivalence وصلنا ليها؟ قلت لكم انه كنعرفوا l'équivalence par un changement de couleur. Donc la couleur كتبدل، هنا تعرف بانه تبدلات، وقعت l'équivalence. علاش؟ Donc في l'acido-basique كيكون عندنا l'indicateur coloré. L'indicateur coloré هو اللي كيتبدل، كيكون عنده une sensibilité de changement de pH، كتبدل la couleur ديالو على حسب un changement ديال pH. هذا en ce qui concerne l'acido-basique. في هذا le cas ديالنا حنا، يعني ديال l'oxydoréduction، كيكون عندي déjà une coloration. Donc هنا لاحظوا بانه قال لك كانت عندنا واحد la coloration violette في الاول، d'accord؟ كانت عندنا واحد la coloration violette. Donc بما انه وصلنا l'équivalence، donc هاد la coloration violette ما غاديش تبقى، d'accord؟ Déjà كانت la coloration، ما غاديش تبقى، تبدل. علاش؟ حيت اختفى ليا MnO4 moins، حيت MnO4 moins هو اللي عنده permanganate، هما اللي عنده la coloration violette. Donc غادي تبدل la coloration ديالو. Donc هنايا la réponse غادي تكون في هذا le cas هذا هو انه غنقولوا بانه la disparition de la coloration violette. Donc هنايا la coloration violette ما غاديش تبقى. Donc هنا غادي نعرفوا بانه وصلنا l'équivalence. Donc en ce qui concerne la question 7, quel est le réactif limitant avant l'équivalence et quel est celui limitant après l'équivalence? Donc هنايا في le dosage كان عندنا trois étapes. Trois étapes. Donc l'étape الاولى اللي تكون avant l'équivalence. L'étape الثانيه هي l'équivalence. L'étape الثالثه هي après l'équivalence. Donc نعرفوا كل وحده باش كتميز. Avant l'équivalence كنكونوا كنزيدوا قطره بقطره من la solution titrante من الفوق، هي اللي كنزيدوها شويه بشويه. Donc كنزيدوها، كطيح قطره عندي في ال bécher، كتفاعل مع la solution à titrer، كتختفي. كنزيدو قطره اخرى، كتفاعل، تختفي، وهي غاده وهي غاده. Donc le réactif limitant avant l'équivalence شنو كيكون؟ كيكون هو la solution titrante، حيت هو اللي كيتقاضى دغيا. Donc هذا هو ال réactif. Donc في هذه الحاله عندنا l'acide oxalique هو اللي كيكون réactif limitant avant l'équivalence. Après l'équivalence، فاش يتسالاو قد قد، كنوصلوا l'équivalence كيتسالاو قد قد، حنا كنبقاو n'ajouter مثلا la solution من الفوق، la solution titrante كنبقاو n'ajouter وها. ملي كنبقاو n'ajouter وها ما كتبقاش معايا تتفاعل. Donc هذاك la solution titrante كتولي هي en excès, d'accord؟ Donc هنايا قالوا لك le réactif limitant avant l'équivalence, donc avant, question avant l'équivalence، شنو هي le réactif limitant اللي كان عندنا؟ هو l'acide oxalique. Donc عندنا هو l'acide oxalique, d'accord؟ Donc après l'équivalence شنو كيولي عندنا؟ كيولي عندنا هذيك la solution اللي كنزيدوها كتبقى لينا بزاف، كتبقى تزاد، ما كتبقاش معايا تتفاعل. Donc شكون اللي كيكون ديك الساعه تسالى؟ كيكون ديك الساعات la solution à titrer هي اللي تقاضى. Donc هنا في الحاله، donc après l'équivalence, donc la solution ديال permanganate هي اللي كتولي la solution او ال réactif limitant. Donc, en ce qui concerne la question 8, هنايا قالوا لنا sachant que le volume ajouté de l'équivalence est à l'équivalence, donc عطاونا le volume équivalence اللي هو هذا bien sûr. Donc déterminer la concentration C1. Donc هنا bien sûr غادي نطبقوا la relation d'équivalence. Donc la question 8, donc la relation d'équivalence غتبقى هي باقي مكتوبه déjà. Donc علاش كنقلب؟ كنقلب على C1. Donc C1 غتساوي لنا في الحاله، نضربوا جوج هنا، غتولي عندي جوج C2 V2 équivalent مقسوم على 5، غتبقى لي C1 V1 قسم على V1, donc divisé par V1, d'accord؟ Donc je procède à l'application numérique. Donc C1 غتساوي لي جوج fois C2 0,4, V équivalent هي 12.5 مقسومة على 5 fois V1, V1 هي 10. Donc هنا c'est pas la peine باش نحول من millilitre لل litre. علاش؟ حيت عندنا بالمليلتر وعندنا بالمليلتر، donc غادي تختزلوا مع بعضياتهم. Donc هادي غادي تعطينا une valeur de 0,2 mol par litre. Donc غادي 0,2 mol par litre. Donc, la question 9, déterminer la masse M utilisée pour préparer la solution S1. Donc faites attention هنايا، قالوا لنا جبدوا لينا la masse M1 pour اللي هي درنا بها la préparation de la solution S1. Donc la solution S1، ردوا البال، la solution S1 هي اللي درنا بها prélèvement ديال V1 égal 10 millilitres. Donc كانت هي قبل شحال كانت؟ كانت V كتساوي 100 مليلتر، 100. عاد من بعد درنا حنا ال prélèvement par la pipette باش نديرو ال dosage. Donc حنا بغينا دابا la solution S1 قبل ما نديرو ال prélèvement، donc ال volume ديالها شحال؟ هو 100، 100 مليلتر. بغينا نعرفو la masse ديالها. Donc حنا déjà la masse اللي درنا، اللي خدمنا، حنا déjà شنو عارفين؟ عارفين la concentration. Donc la concentration C1 شنو كتساوي؟ كتساوي n1 على V، بلا ما نديرو V1. يعني درنا V1 هي 10، حنا ما نخدموش ب 10، غنخدمو ب 100، حيت حنا في la solution S1، la solution الاولى قبل ما نديرو ال prélèvement. Donc n1 على V، و n شنو كتساوي؟ N كتساوي m على V، m على n. هاد n1، n كتساوي m على n، donc غتولي عندي n على m fois V، d'accord؟ Donc انا كنقلب على la masse هادي، donc غتولي عندي la masse كتساوي ليا C1، نضربو هادشي هنايا، نضرب، donc C1 مضروبه m مضروبه في V، d'accord؟ Donc l'application numérique, donc l'application numérique, donc عندي m كتساوي C1، C1 هي حسبنا هنا 0,2، نضرب في m. La masse molaire، ردوا معايا، molaire ديال O، ديال Mn وديال K. Donc غادي نديرو شنو عندي la formule ديال، حيت دابا انا ليش نحسب؟ ديال هاد la solution ديال permanganate de potassium اللي هي K plus، اللي هي K. Donc نكتبو هنا باش نعرفو، K MnO4. Attention، هنا باش تحسبوا غير ديال MnO4، صافي، ديال K MnO4، d'accord؟ Donc هنا la masse molaire ديال K شنو هي؟ هي 39.1 زائد Mn هي 54.9 زائد ديال O هي 16. شحال من O هنا؟ عندي 16، عندي 4، donc هي 16 في 4، donc غادي تعطي 158 grammes par mole. Donc هذه هي la masse molaire، c'est clair؟ Donc حنا دابا هنايا في la solution S1، la solution S1 هي ديال permanganate de potassium اللي هي KMnO4. Donc هاد les détails خصكم تردوا لهم البال. Donc 158 عطاتني 158، نضربها في V، ال volume هو 100، صافي. Donc 100 غنضربوها في 10 اس ناقص 2 حيت عندي بالمليلتر، donc كنحولها ترجع هي، pardon، 10 اس ناقص 3، donc بالمليلتر باللتر 10 اس ناقص 3، donc غتولي هي 0,0,1. Donc غنحسبو m، donc m نديرو هاد l'application numérique هادي، غادي ترجع هنا 3,16 grammes. C'est clair؟ En ce qui concerne la question 10, pour diluer la solution S1, quel volume d'eau doit-on ajouter à 90 ml de la solution S1 pour que sa concentration devienne C'? Donc, هنا عطاونا la concentration جديده اللي غادي تولي après la dilution. Donc هنا نفهموا بعدا شنو هي la dilution. La dilution, c'est de changer la concentration initiale. Donc هنايا باش نقصوا la concentration ولا pour diminuer la concentration ديال شي solution كنديروا la dilution. شنو هي la dilution؟ Tout simplement كنزيدوا l'eau distillée، d'accord؟ كنزيدوا الماء، كنزيدوا l'eau distillée هنا باش كدير لنا la dilution، donc كتبدل لنا، كنقصنا la concentration. هنا في هاد الحاله شنو قالوا لنا؟ Donc كانت عندنا la solution S1، بغينا نردوها une solution S prime. هاد la solution S1 شنو كان عندها؟ كان عندها une concentration ديال 0,2 mole par litre، ال volume هو 90 millilitres. حيت هنا ردوا البال، قالوا لنا شنو هو quel volume d'eau doit-on ajouter à 90 millilitres de solution S1. Donc شنو هو الحجم ديال الماء اللي خصنا نزيدو على هذا باش توقع لنا dilution، باش la concentration الجديده شحال تولي؟ تولي 0,1 mole par litre. Je pense que c'est clair. Donc كانت عندنا واحد la solution S1، الحجم ديالها هو 90، la concentration 0,2 mole par litre. بغينا نعرفوا شحال ديال l'eau غادي نزيدو عليها باش تولي عندنا la concentration 0,0,1. Donc هاد la solution S1, donc la concentration ديالها هي C prime، هي هادي C prime 0,1، وعندها واحد ال volume V prime. هاد ال volume ما عارفينوش حنا شنو هو ال volume الجديد اللي غادي يولي total، مفهوم؟ Donc غادي نحسبوه ب la relation ديال dilution. Donc au cours de la dilution, la quantité de matière اللي كانت عندنا M 1 و M prime, la quantité de matière ما كتبدلش، واضح؟ La quantité de matière في la dilution ما كتبدلش، كتبقى كيما هي. Donc M 1 غتساوي ليا M prime, d'accord? La concentration ديال هادي شنو هو؟ Pardon, la formule ديال M 1 شنو هي؟ C 1 fois V 1. هذا هي C 2, pardon, C prime fois V prime، واضح؟ Donc انا شنو غادي ندير؟ غنجبد la solution V prime. Donc V prime, ال volume V prime, C 1 fois V 1 مقسوم على C prime. Donc C 1 0,2 fois V 1، ولا في هذه الحاله ديال la solution S 1 هو 90 millilitres، خليوه بالمليلتر باش ال résultat يخرج لنا بالمليلتر، صافي، مقسوم على C 1 هي 0,1. Donc هذه غادي تعطينا 2، donc غتعطينا 180 مليلتر، صافي. Donc هاد V 1 كتساوي 180 متر، شنو هي؟ شنو ال volume؟ ال volume ديال la solution S 2، S prime. انا شنو بغيت نعرف؟ شنو هي la question؟ قالوا لي شحال ديال ال volume غادي نزيدو على 90؟ شحال ديال ال volume غادي نزيدو على 90 هذا؟ شحال ال volume ديال l'eau اللي غادي نزيد؟ Donc انا في الاخر هاد V prime ديال la solution جديده شحال ولات عندي؟ ال volume ديال جديد هو 180. بغيت نعرف شحال زدت، غادي ندير هاد 180 هادي ونقسم 90. Donc V ديال l'eau distillée اللي زدت شنو هي؟ هي V prime moins V 1. Donc هي 180 ناقص 90 هي 90 millilitres، صافي، c'est clair.